Vägevad, vägevad. Ma ei oska, mul ei ole sõnu praegu. Lihtsalt on nii kiss. Aga mulle just meeldib, et on natuke see tuledas ära ka, kui oleks... Ei, ikka, ikka. Kui oleks päev, ei oleks pilt oksis. Aga mis koolimäes on see? Ma arvan, see Länniku. Ah, Länniku. Aga ma lihtsalt ei tunnud seda. Ma ütlen Länniku. Aga tead, mind vapustasid. Vaata nüüd neid puitsi. Vaata, meil on madalamal. Nüüd on need hoopis teissugused. Juba ilus. Ja, saabki.